Vawleicung khuazaram kip um CCN thazaang pe in a rak kan zohtu kan Chin miphun, kan Laihritlai unau hawikom dawt zapi CCN min in kut kan in tlaih hna. Tutan CCN nih i ton i biatawi ruah kan timhmi hi Kawlram lei in a rak kan tlawngmi kan pu Pu Thla Hre i ton i biatawi ruahnak ngei kan i tim. Hi kan biaruahnak hi a dih dong tiang thazaang pek in nan rak zoh upatnak he kan in sawm hna. Atu bantukin CCN hi i ton i biatawinak caan ṭha na kan pek ca kan i lawm. I a hmasa bik ah nangmah na mintling le cun Kawlram na rianṭuannak kong siseh, cun na chungkhar kong hi a tawifiannak in na kan chim kho hnga ma? Keimah ka min cu Pu Thla Hre si. I Pine Sipin an ti State Municipal Office ah khan director ka ṭuan. I fa fanu pahnih le fapa pakhat ka ngei. Cun ka innchungnu hi middle head si, cawng sayamah si. Cucu ka chim kho. Kan ram a rawkmi kong ah pehtlai rami na si caah Kawlram cozah nih in thlahmi ma na si, asilole nangmah pumpak in ma rami dah na si? Khuaram zong hi khua paruk ah state paruk ah kal ding ka si panga ka kal cang. Thaizing kip tu in Milwaukee ah ka va kal lai i paruknak si lai. Hi khuaruk hi ka zohmi ah hin a tampi kan khua kan ram ca zong ah santlai lai i kan hman khawhmi zong tampi um lai tiah ka ruat ko. Ṭha ngai tiah ka ruat. Cun na zohmi khua chung ah cun tah a fawinak in atu kan Kawlram a rawkmi kan Hakha te va tlung law hman khawh colh ding a ṭha dingmi thil tah na hmuhmi hna um ma? A si, tampi ka hmuhmi um. I American hi cu ram ṭhangcho a si i kannih Kawlram lei, Laitlang lei nih cun hman khawh colh ding hi a tlawm lai tiah an ruah cio nain atu khuaruk ka phaknak ah hin state tampi ka phaknak ah hin kannih Lai miphun Chin miphun nih kan cawn ve hnga dingmi le kan hman khawh dingmi hi tampi ka hmuh. Caan tawi ah kan cawn khawh colhmi zong tampi ka hmuh i caan sau ca zongah tampi khua sersiamnak zongah tampi hman khawhmi kan ngei lai timi zumhnak ka ngei. Si. Atu US na rak phan tikah hin ta kanmah Laimi kan pale lawng man nan i ton anmah Mirang hika le khuatla mifim mithiam ding nan i tonmi ta um ma? A si, kanmah Chin miphun Laimi upa he zong kan i tong. Cun Indianapolis ti bantuk, Washington DC ti bantuk hin ṭuanvo ngeitu upa pawl he zong kan i tonnak um i mah ti cun kannih cu thianhlimnak zong a tlaitu kan si caah landfill ti bantuk hmunthur an hlonhnak zong kha kan va zoh. Ṭuanvo ngeitu nih ṭha tein an kan chimh, an kan cawnpiak, kan tuah ning hi ti si ti zong kha an kan chimh caah ka lawm ngai. Cun Dallas zong ah khan Thawng City County pawl sin zong ah khan kan va kal i cu zong cu i tonnak zong biaruahnak zong kan ngei i ka lung si ngaite. Washington DC zong ah cu bantuk in ṭuanvo ngeitu kanmah Laimi upa pawl nih an kan hruai i ṭuanvo ngeitu he i tonnak zong kan ngei caah tampi ka lawm ngai. Hakha a rak cu mah lumpi khi te mi khi khi tampi zapi nih an chimnak ahcun atu a rak cem Hakha khuahlun khi cu rem ti loin hika lei bantukin zei kan ti le museum bantukin te hlan zei kan ti le ramdang mi ralkap hna seh law zoh khawh ding phunphai rem ding phunphai in khin an chim pah i an an tim pah mi um cun a cheukhat nih le rem um kan duh ko timi khi an chim pah mi um. Hi kong ha pehtlai in hin atu Hakha khuahlun khi Laimi nih anmah mi khuahlun minung nih khin te um duh hna selaw zei kan ti remh awk ṭha hnga ma nan ruah ning? Khuahlun a rawkmi hi cu a vawlei kha a rawkmi si caah remh awk ah hin a har ngai. Sihmanhsehlaw hman khawhnak lam tampi um ko lai. Zeicah cun thlaikho le hangna hangrah cinnak zong ah tampi kan hman khawh lai. Cu lengah a lawk a rawkmi le vawlei a kakmi vialte zong cu vawlei cungah hin minthang pakhat hihi khuaruahhar ngai si. Li aa hnin lo i a rawkmi ahcun a ngan bik pawl a tel ve tiah thiamsang pawl nih an ti bantukin museum bantukin hika i kan Laitlang Hakha khualipi a rak tlawng duhmi paoh nih zoh khawh dingin tuahṭuan ding cu kan i tim i atu hi kan tuah lio cuahmah a si. Hmailei ah a ningcang tein mi nih zohchunh awk tlak tein hi a rawhnak zawn ah hin man ngei zong kan hman lai. Cun ramdang tourist pawl zong nih interest ngai in an rak zoh khawh nakhnga zong hi tampi kan tuah ṭuan lai tiah timhtuahnak cu kan ngei ko. Si. Ti ve hi ta atu Laimi nih atu Carson thlan hi te kan buai ngai mi cu a rawk cang lai kan thiat phun an ruah ngai ngai an lung a buai ngai kan ti le cu hi ta nangmah na hmuh ning ah zei kan ti le thial loin rem awk a ṭha hnga maw sersiam awk a ṭha hnga maw timi ta fawinak in a tawifiannak na kan chim kho hnga maw? A si. Hakha hin Carson thlan hi aho paoh nih khan biapi tuk ah chiah a si. I ruahpi sur tuk ruang i mincim kan ton lio ah hin Carson thlan zong hi a thlanglei tein a cimhnak te a um i a tung zong hi a tung pawng hrawng zong khi vawlei kha a rawk dih. Cucu kan va zoh tikah ser khawh a si ko. Ser khawh a si ko caah atu hi a fehnak hnga hi tuah ṭuan a si i hmailei ahcun retaining wall zong kan tuah lai. Cun a hram zong fek ding in. anmah biaknak lei upa pawl he cun a dangdang sermi upa pawl he i bawm in kan tuah sisi ahcun ṭhial hau lo tein fek tein kan tuah khawh ko lai timi zumhnak ka ngei. Cun atu kan Hakha a rawhmi kong aa pehtlai in khan ramdang minung tampi an rak ra an zoh hna ti thawng kan theih i nangmah Kurai zong nih na zulh hna i zeizong te na tawlrel ti kha kan rak theih tikah i kan Hakha a rawhnak bik hi a zei ruang ko bik ah dah rawhnak bik si timi khi tah tawifiannak tein. A si. Hakha July thla i ruahpi sur tuk ruangah a rawkral dihmi kongkau ah hin ramdang zong in thiamsang pawl siseh, ramchung zong in a thiammi pawl le a hngalmi pawl hi vawlei zohthiam pawl hi a tampi an ra. An dihlak ah group pakua hrawng an ra. Cucu zarkhat zarhhnih chung, zarhthum chung a rawhnak hmunhma ah an va zoh i an kal umnak paoh hin a zultu ka si ve. Nifatin ka va zulh ve hna i cu hna nih an chimmi ahcun aa khat nawn bikmi a sullam bik cu zeidah a si ti ahcun kan Laitlang ah hin Hakha lawng zong si lo Lairam kulh pumpuluk ah hin vawlei hi a nem deuh. A tanglei ah pekul 30 a tanglei paoh khin ti aa telmi hi tampi um i cucu ti tampi le a cunglei ruahpi surmi tampi aa vun ton tikah khan kan vawlei nih a celh lo i a cimmi si tiah an kan ti i cucu biapi bik in an kan chimmi si. Cucu ti a tam tuk caah a tanglei ti a tam tuk caah hin a cunglei he aa ton lonak ding caah hin training pawl macun tiluannak pawl le tikalnak ṭha tein tuah ding kha biapi ngai ti zong hi an kan cah chinmi si. Atu ah kan Hakha vun rawh tikah khin Kawlram lei zong an bawmhnak tampi um tikah te khi bawmhnak chungin Kawlram cozah nih bawmhmi khi tah anmah atu an sak lomi inn khi te fawinak cun an sak lomi inn khi anmah cozah phaisa bawmhmi ma a si maw na bawmhnak an hmu an bawmh timi khi tah chim awk a ṭha hnga maw? Aw si, atu bawmhnak hi Laitlang pumpuluk ah a zual bikmi a rawkmi Hakha va si kaw. Hakha inn 732 le Tidim ah inn 41 hi acozah nih an kan bawmhmi si i inn zong atu hi an sak lio lengmang si a ti dengmang cang. Tidim lei 41 cu an sak dih cang. Hihi bawmhnak hi cozah nih a cunglei in mirum pawl sin zong ah bawmhnak an hal i acozah lei zong biatak tein an ṭang i an kan bawmhmi si tiah ka theih. I hihi acozah lei bawmhnak bak si. Kanmah lei a rawkraltu le inn ngeitu nih zeihmanh kan chuahmi um rih lo, cozah nih an kan bawmh i an kan sakpiakmi inn si caah an cung zong lawmhnak tampi ka nei. Si kan i lawm. Atu ah Laitlang le kong vun kal ṭhan ko sih law, Laitlang timi ta atu tilaknak nan tuah i cu tilaknak cu tu ah February ni 20 ah hin phunpui nan tuah ti thawng kan theih i zapi nih an chim tikah a kutke tlamtling lo phunpui an tuah hnik ti thawng zong kan theih. Khi kutke tlamtling lo pi in phunpui an tuah tikah cun a tlamtling lai maw? Cun zei bantuk tiang hi dah an tuah cang timi hi na kan chim kho hnga maw? A si. Hihi Hakha Water Supply Project hi atu hi a dih dengmang cang. A dih dengmang cang i zakhat a 90 cu a dih cang. Zakhat 90 dih cang i February thla ni 20 Chin ta ni ah hin phunpuai tuah ding a si i cuka zawn ah cun an tuah ṭuan ning hi cu a ṭha ko lai i hmailei ca zong rinhchan awk ṭha ko lai tiah zumhnak ka nei. A ṭuanmi ṭuanvo ngeitu zong nih an i zuam ko tiah ka ruat. I maka zawn ah a chambau hnga ding cu khuachung i tipeknak hi distribution line pawl hi kan tuah kho rih lai lo. I water tank pawl hi khuachung ah hin pahra leng a um i cuka a ummi water tank pawl cun ti cu a phak khawh dih lai. Ti a phan kho dih lai nain distribution tuah tik ca i pipeline pawl hi tangka kan hmuh khawh rih lo caah thong hnih le kum 16 kum 17 budget ah hal ṭhan khawh hi kan i zuam lai tiin biafunnak um caah cu ning cun kan hal lai i hmailei tuah khawh te ding a si lai. I atu hi phungpuai an tuah cu si ko cang lai nain kan hman dan tu hi ningcang te hman khawh ding tu kha atu hi khuanu khuapa he siseh ṭuanvo ngeitu kan cozah he siseh kan i bawm hna lai i cucu temporary deuh in hman ding hi a rak si. Hmailei ah caan sau caah cun meter zong sub meter, main meter tiin meter zong kan bunh dih lai i a ningcang te hman khawh ding ahcun tangka budget kha zeimawzat hal i an kan pek hnu lawngah tuah khawh ding a si caah cute cu hmailei kan tuah hnga ding a tang hnga ding si cute cu zapi theih ding in ka vun chim duhmi a si. Atu i mah ai tilaknak i a sermi hi tah kanmah Kawlram mi nih dah mi nih an ser ko, ramdang mi nih an ser timi hi tah chim awk ṭha hnga maw? Si. Hihi Hakha tipeknak project a tuahtu hi Kawlram company an si. An company min cu Myanmar Ahlah Company an ti i anmah nih khan an tuah i tukum chungah lim ding hrimhrim in tuah ṭuanmi a si caah February thla hi cu an lim ko lai timi kha zumhnak ka nei. Kum khat chung project an tuah mi si te. Si, kum khat a cheu chung si. E, Isile cu kan mi hal zong a sau pah cang sa nam sa nam tuk ca te. Nang hi a fawinak in kan chim si cun kan Hakha pakhat lawng si loin kan Laitlang pumpi ah Sipin a hruaitu na si tikah a tawinak in Sipin nih nan ṭuanmi rian te a tawifelnak Laimi nih cun kan theih lomi tampi te lai. Mi zong siseh, cun kan Lai pumpi huap in biacah na duhmi um cun nang nih bia vun kan cah ta law. Si. Sipin an ti State Municipal Office i ṭuanvo ngeitu bik upa pakhat ka si caah director pakhat zong ka si caah kei cu ka zoh dingmi scope hi Laitlang pumpuluk ca an si. I Hakha ca zong hi tuahṭuan a hauh bantukin a tangmi khua dihlak ca zong hi tuahṭuan ding ṭuanvo ka ngeih caah atu i Hakha i kan kalpi liomi master plan, town planning hi a ningcang tein khuaram kan ṭhanchonak ding caah atu hi tuah lio cuahmah a si. Cucu myone dihlak kanmah Chin state chung i myone pakua chungah town planning ṭha tein nan suai lai i khuaram ṭhancho dingnak ah a ningcang te si ding in a thiammi he nan i bawm lai i khuanu khuapa he ṭuanvo ngeitu ṭhana saya upa pawl he department upa pawl nan i zuam lai i cucu planning cu nan suai lai tiah ora ka chuahnak hi thlakhat hrawng si cang. Atu ah hin a ningcang tein suai khomi le a ningcang tein keimah sinah a rak ka pe khomi hi an tlawm tuk rih. Cun an tuah a ka pekmi planning zong hi a tlamtling kho lo. Sihmanhsehlaw kannih ṭuanvo kan ngeihmi cu mi zapi caah ṭhathnemnak ding, cun khuaram ṭhanchonak dingah ṭuanvo ngeitu bik kan si caah a ningcang tein suai khawhnak ding caah hin a si khawh chungin a thiammi le a hngalmi expert pawl zong bawmhnak kan hal hna lai i a khua khip te ah an kan zohpiak lai i ṭuanvo ngeitu nupa he siseh department upa pawl he siseh kan i bawm lai i a khua pakua ning tein cun myone khuai pali kan nei i a dihlak tein planning ṭha te suai i planning ning te kan kal khawh nakhnga hi biapi tein order ka chuahmi si cu cawnpiaknak ka ngei zungzal. I cucu zeicaah dah kan tuah ti ahcun kan i tinhmi a biapi bik hi a chet pathum hi a um. Pakhatnak ah disaster harnak kokek harnak kan ton ti nakhnga lo hi a si khawh chung kan i kham hau, kan tuah hau. Cun a pahnihnak ah khuaram a ṭhancho tikah a ṭhangcho kan ti ko nain a ningcang te ṭhancho hau. A ningcang te ṭhancho lo i a ningcang lo pi in duh paoh in khuaram kan ser si si ahcun nikhat khat ah kum zeimawzat ah a ṭhangcho kho ti lai lo. Cucu a pahnihnak. A pathumnak ah kan khua kan ram hi mi zapi nih ramdang zong nih ramchung ramleng zong nih zohchunh awk tlak in kan khua kan ram hi kan sersiam hau i cucaah cun Laitlang pumpuluk khua dihlak in a ningcang te kan ṭhancho khawh nakhnga hi biatak tein atu hi kan tuah kan ṭuan lio cuahmah a si. A bik in Hakha khualipi cu Laimi dihlak Chin miphun dihlak i khualipi a si caah a ningcang te ṭhancho khawhnak ding ah hin biatak tein kan ṭan lio cuahmah a si i cu zawn ah cun mi zapi nih law le rule zong hi zulh ding phunglam zong hi biatak tein kan hngalh a hau. Cun cuka zawn ah cun kan zapi tein kan ṭan dih le lawngah kan zapi te kan ṭuan dih le lawngah biatak tein a kal kho hnga ding kan si caah Chin miphun dihlak nih kan khua kan ram ṭhanchonak ding cio ah ruahnak ṭhaṭha zong i pe usih. Cun thazaang khat in ṭuanṭi usih law lungkhat tein ṭangṭi usih timi hi biapi bik in forhfialnak ka ngeih duhmi a si. Chin State Minister hi biapi ngai tiah ruah a si. Amah nih hin thil a lu taw a mer khawhmi thil tampi um lai tiah kan ruah. Cucun MP a cheu hna nih hin Chin State i budget hna hi a hman awk an thei lo i an khirh hei ti bantuk te hna a hlan ah hin kan theih len. I si tikah tutan ni Pu Hung Ngai kum nga chung na rian ṭuanṭi nak caan chungah nulepa sin zong rak kan chim kho ta law. A si. A ṭha ko na ka halmi cu ṭha ngai. I keimah hi Hakha i a chuakmi Hakha mi ka si nain ka rianṭuannak hi Laitlang pumpuluk a ṭuanmi ka si caah Laitlang pumpuluk caah a ṭuan vemi ka si caah hi a kan uktu Chief Minister he hin caan saupi atu tiang hi rianṭuanṭimi kan si. I kei hi kawng sizung ka rak luh lio in upa tampi he a rak ṭuanṭimi ka rak si. Cun khatlei kam ah Kawng sizung dih in atu Wata chan ralkap chan zong ah hin ralkap bawi tampi he ṭuanṭimi ka rak si. Cuticun atu hi democracy chan ah hin atu i cozah he hin ṭuanṭimi ka si tikah kan Chief Minister Pu Hung Ngai hi ka zoh tikah a ṭuan dan le a thil hmuh dan le a kan hruai dan ka zoh tikah kei cu ka lungtling ngai. Zeicah ka lungtlin ti ahcun zeipaoh kan Laitlang pumpuluk ca zongah khua a khan tik khan a buaktlak tein a zoh thiam ti ka ruah. A bik in Hakha zong hi Laitlang Laimi pumpuluk i kan khualipi si caah biatak te kan sersiam hau timi thinlung zong hi a ngei. I a leng cun weiphan hmuh kan ti lai maw? A ṭhatnak a ṭhat lonak chimmi tampi um ko lai nan a chung a hngaltu bik cu keimah pakhat ka si ve. Cuahcun kan Lai miphun lak ah hin atu tiang i kan khua kan ram caah a ṭuanmi ahcun Pu Hung Ngai hi biatak tein aa zuam i a ṭuan te ka ruat. Cun Kawlram acozah lei zongah a kan uktu Bahu Center acozah lei zong nih hin fawi tein bia a chim kho i zei kan ti lai, a hawikom tampi an um caah mu kan Laitlang ca hin ṭha seh tiin khua hi a khan khawh i a phi tampi a chuahter colhmi zong hi tampi um. Cucaah cun kan Pu Hung Ngai hi Chief Minister hi biatak tein kan ram caah rianṭuan khomi si i a ṭuanmi cung zong hin buaktlak tein a zoh khawh timi hi keimah nih pumpak ka hmuh ning si. Cucu ka vun chim duhmi si selaw. Cun hmailei kong hi cu kan hei chim kho lo i mu. Atu tiang ahcun kan Lai i upa lak ahcun buaktlak te a kan zoh khotu bik, a kan hruaitu bik si tiah Pu Hung Ngai cungah cun ruahnak ka nei. Cun tuan deuh i nan ka halmi Laitlang Chin State ah hin budget suai tikah budget hi kherhmi zong a um tiah thawng kan theih nan ti caah hi kong hi vun chim ka duh. I Laitlang ah hin department kip in budget hi suai a si i budget a petu ngaingai cu Hluttaw a si. Hluttaw nih Pyine Hluttaw nih hin biafehnak biafunnak a ngeih hnu ah Central Hluttaw ah Pyithawngsu Hluttaw ah theihter a si. Cun Bandai Commission nih ṭha tein an zoh i pek khawhmi tangka kha pek a si i cuka zawn ah cun a ningcang loin kan Laitlang i a phanmi budget hi a ningcang lo kherh hi a um bal lo. Cucu a chung ummi nih ka theihmi si caah ka chim ngammi si. A ningcang loin budget kherh a um bal lo. Amah belte ṭuannak caan kha a um ti lo. Cun cheukhat ahcun budget kha rak sui a si ko nain kum a hlankan in kum khat lio rak sui a si ko nain atu ah tuah ṭuan ding ah a caan zong nih pe ti lo, cun tuah ṭuan zong a hau ti lomi zong khi cheukhat rian cu a um i cuka zawn ahcun belte ahcun kherh ṭhannak tete hi a um. Cucu a si kho lomi rianṭuannak lawnglawng ah khan budget kha kherh ṭhan a si i Chief Minister Pu Hung Ngai siseh, kan cozah pawl siseh, a ningcang loin budget kan kherh ṭhan lai ti hi cu a um lo. Kherh lo awk a ṭha lomi, ṭuan caan zong um ti lomi le ṭuan a hau ti lomi ti bantuk lawnglawng ah khan cu hmanh ahcun khukha rian tu he dah kan thlen khawh lai timi kha Bandai simin um i Bandai budget rule kha mah ning te khan thlen i tuah kha si. A si khawh lo tik lawng ah khan, a caan um lo tik lawng ah khan budget kha kherh ṭhan kha si. Atu tiang ka theih ning si ahcun a ningcang lo pi kherh ṭhan cu um lo i a si khawh chung in cozah nih an kan pekmi rian, cozah nih an kan pekmi budget hi cu tlamtling tein hman khawh kha kan i zuam lai timi thinlung in kan cozah nih a kan kalpi timi kha mi sinah mi zapi sin ka rak langhter duhmi si. Tutan ah CBC USA nih kan auh tin van ti tikah khan ti tutan CBC USA cu North America Khrihfabu lei zong siseh, vawlei lei ṭhanchonak lei zong, zatlang nun lei zong ah a kakip in a kan zohkhenhtu project pakhat hei ti bantuk rian ṭuanṭi peng ding nan neihmi um el maw? A si. Atu CBC USA nih an kauh i ka rak rat tik hin an cungah lawmhnak tampi ka ngei. Hi zong hi CBC USA i upa pawl lawng si lo, CBC USA ram chung i ummi zumtu dihlak zong nih hin, Laimi dihlak zong nih hin nan saduhthah a si caah ka rak phak tik hin a sullam ngeingai tiah ka ruat. Kan khua kan ram ca zongah santlai ding in ka hmuh ka tonmi zong hi biatak te hman khawh ding kha aa timmi ka si. I CBC USA nih hin Denver ah meeting nganpi an ngei i cuka zawn ah cun rak kai ve an ka ti caah January thla ni 28 le ni 29 khan ka va kai ve. Nihnih chung ka va kai ve i an meeting tuah dan a hram in a lai in dongh tiang ka va tel ve. Ka va tel ve tikah CBC USA kan pa le hi zeitluk in dah Chin miphun caah cun Laimi dihlak caah cun Chinlen caah zeitluk in dah khua fakpi in an ruah timi hi ka hmuh tikah an cungah kaa lawm taktak i upat ka pek tuk hna. Cu zawn ah cun a bi tein khua a zohmi an si lo, a kaupi zohmi an si timi zong hi ka hmuh. I hi ka USA ram chung i miharsa tete kanmah Lai miphun zong tampi an um. Cu zong cu zeitin dah kan bawmh hna lai timi thluakfa ngai khua an ruahmi leng ah khan kan Laitlang kan chuah kan kehnak ram te, cun kan miphun hawi Chin miphun dihlak, cun Chin miphun kan umnak len pawl ah zeitindah khua hi kan tuaktan lai i a si khawh chung kan i pehtlaih lai, a si khawh chung zeitindah bawmh khawhnak thazaang kan ngei lai timi hi thluak fak ngai in ram le miphun sernak in an khuakhan lairelnak hi nihnih chungah ka hmuh caah hin kan upa le pawl hi ka thangṭhat taktak hna. I hihi hika i USA ram chung i ummi zumtu dihlak le kan Lai miphun dihlak in nan ruahnak si ve timi kha a hmanthlak ka hmuhmi si. Cucu kaa lawm taktak. Cucaah cun Lailei a ummi Chin ramkulh Chin State chung i ummi khua dihlak zongah kei cu a tlawng lengmang mi le bia a ruah tawnmi ka si caah kan Lai miphun dihlak sin zongah hi bantuk ruahnak ṭha hi ka va chimh ve hna lai i kanmah miphun ca hrim ah zeitluk dah kan ṭan a hau, pakhat le pakhat dawtnak in zeitindah kan i bawmh a hau timi te zong hi fak piin ka va chim ve lai te ka ruat. Cun kokek harnak ah fakpi in a tongmi Hakha ca zongah fakpi in an ruat. Zeitindah kan sersiam lai timi zong an ruah caah atu i kanmah nih kan kalpimi kan khua kan ram hi ningcang tein ṭhangcho seh, disaster tong ti hlah usih, cun aa dawhmi le aa remmi khua sersiam usih ti kan timi master planning zong hi biatak tein bawmh an kan timh i hi zong hi an kan ṭanpi lai timi zong hi ka zumh. Cucu biatak tein ruahnak zong an kan pek i ruahnak an kan pekmi le an kan ṭanpimi le an kan bawmhmi zong hi mi zapi theih tein zeitluk in dah kan tuah kan ṭuan khawh lai, a phi kan chuah khawh lai, finishing zeitin dah kan tuah lai, cun hmailei plan zeitin dah kan suai lai i kan kalpi lai timi zong biatak te chimhnak le cawnpiaknak le zapi theihternak zong ka va tuah te lai i hihi CBC USA i kan pa le dawtnak thawng a si caah an cungah tampi kaa lawm i hika American ram i ummi kan Lai miphun dihlak cung zongah Biasia te kan ti lai cu kha bantuk zong kha sisen rak zohtu sinah rak kan chimpiak kho ta law kan lawm ko hnga. Kokek harnak kan tonmi hi thonghnih le kum 15 July thla i ruahpi tam tuk a sur ruangah Laitlang hmun tampi ah khan rawhralnak le mincim tampi a um i cu lawng si lo Sagaing Taing, Sagaing ram, ramṭhen, cun Magway ramṭhen vialte zongah kan Lai miphun tampi umnak zongah ti a lian i ti ngan i ti nih a phumnak zong tampi a um ve. Kan Laitlang pumpuluk a rawhnak bik cu mincim ruangah a si. I mincim ruangah a rawkmi inn vialte hi a dihlak ah 2099 a si. Cun harnak a tongmi hi 1367 harnak kokek harnak a tongmi hi cucu kan si i zeitindah kan um kan ṭhut ning si lai tiah kan ti lio caan kan vansan lio caan ah lam zong a pit dih i zeitindah si lai ti i khuarual vansang kan um lio caan ah ramchung ramleng dawtu hna Chin miphun dihlak siseh mah cun a dangdang miphun dangdang zong siseh a rannak in an vun kan zuan hnawh cio i bawmhnak phunphun facang zong siseh eidin zong siseh tangka zong in siseh nan vun kan bawmh cio i a rannak nan vun kan pek cio caah hin atu tiang hi mualpho lo tein kokek harnak a tongmi vialte hi atu hi khuasak khawh le atu ning tein kal khawh hi kan si. Cucaah cun kokek harnak kan tonmi ah bawmhnak a kan petu hna ramchung ramleng Chin miphun unau dihlak cung zong hin lawmhnak hi tampi kan ngei ti hi Lai miphun dihlak aiawh le kanmah kan khua kan ram aiawh in chim ka duh.